Sen nasıl cüret edersin buna Handan? Mehmet Selim'i, hünkârımızı kandırmaya nasıl teşebbüs edersin? Hala. Mehmet Selim'i kaybetmekten korktum. Onun için de başkasının çocuğunu, şehzade çocuğu diye saraya getirecektin ha? Senin bu yaptığın şeytanın aklına gelmez. Sen hanedana yabancı bir kan taşımayı nasıl düşünürsün? Hala ne olur. Ne olur affet alacağım. Lütfen ne olur. Seni affedeni ben affetmem. Derhal saraydan eşyalarını toplayıp çekip gideceksin buradan. Mehmet Selim'e de görür görmez anlatacağım yaptıklarını. Hala yalvarırım. Hala ne olursun. Bırak! Allah!